1 Tawarik, bab 13. Daud berunding dengan semua pemimpin, yaitu dengan para pemimpin pasukan 1000 dan pasukan 100. Setelah itu, Daud berkata kepada seluruh jemaah Israel, "Jika baik menurutmu, dan jika hal ini berasal daripada Tuhan Allah kita, mari kita kirim utusan untuk menyiarkan kabar kepada saudara-saudara kita yang lain di seluruh tanah Israel, juga kepada para imam dan Bani Lewi yang tinggal dengan mereka di kota-kota yang dikelilingi padang ragut, supaya mereka berkumpul bersama kita. Mari kita bawa kembali tabut Allah kita ke tempat kita, kerana pada zaman Saul kita tidak mempedulikan hal itu." Seluruh jemaah itu bersetuju untuk berbuat demikian, kerana hal itu dipandang baik oleh seluruh bangsa. Maka Daud mengumpulkan semua orang Israel, mulai Sikor di Mesir sampai ke jalan masuk Hamat, untuk membawa tabut Allah dari Kiryat Yearim. Lalu Daud dan semua orang Israel berangkat ke Baala, yaitu Kiryat Yearim, yang termasuk wilayah Yehuda, untuk mengangkut tabut Allah dari sana. Tabut itu disebut dengan nama Tuhan yang bersemayam di atas malaikat-malaikat kerubin. Kemudian dari rumah Abinadab, mereka menaikkan tabut Allah itu ke atas pedati yang baru. Uza dan Ahio menghantar pedati itu. Lalu di hadapan Allah, Daud dan semua orang Israel menari-nari dengan sekuat tenaga, diiringi nyanyian, kecapi, gambus, rebana, ceracap, serta nafiri. Ketika mereka sampai di tempat pembantingan Kidon, Uza menghulurkan tangannya untuk memegang tabut itu, kerana lembu-lembu penarik pedati itu tersandung. Maka menyalalah murka Tuhan terhadap Uza, dan Allah mengazabkan Uza kerana dia telah menghulurkan tangannya memegang tabut itu. Maka matilah Uza di sana di hadapan Allah. Daud berasa kesal kerana Tuhan telah menyambar Uza. Itulah sebabnya tempat itu disebut Peres Uza sampai hari ini. Pada hari itu, Daud menjadi takut kepada Allah. Katanya, "Bagaimanakah tabut Allah itu dapat kubawa ke tempatku?" Oleh sebab itu, Daud tidak jadi memindahkan tabut itu ke tempatnya, yaitu ke kota Daud, melainkan menyinggahkannya di rumah Obed-Edom, orang Gad. Maka tabut Allah itu tinggal di rumah keluarga Obed-Edom selama 3 bulan, dan Tuhan pun memberkati keluarga Obed-Edom dan segala miliknya. 1 Tawarik, bab 14. Hiram, Raja Tirus, menghantar beberapa orang utusan kepada Daud dengan membawa kayu aras, tukang-tukang batu, dan tukang-tukang kayu untuk membina istana baginya. Maka sedarlah Daud bahwa Tuhan telah mengukuhkan dia menjadi raja atas Israel, dan bahwa martabat kerajaannya terangkat tinggi demi Israel umatnya. Daud mengambil beberapa istri lagi di Yerusalem. Bagi Daud masih lahir lagi anak-anak lelaki dan perempuan. Inilah nama anak-anak yang dilahirkan di Yerusalem: Syamua, Sobab, Natan, Salomo, Yibar, Elisua, Elpelet, Noga, Nefek, Yafia, Elisama, Beeliada, dan Elifelet. Ketika orang Filistin mendengar bahwa Daud telah dilantik menjadi raja atas seluruh Israel, pergilah semua orang Filistin untuk mencari Daud. Akan tetapi, Daud mendapat tahu tentang hal itu, lalu dia pun pergi menghadapi mereka. Setelah orang Filistin datang dan melakukan penyerbuan di lembah Refaim, Daud meminta petunjuk Allah. Katanya, "Haruskah aku maju menyerang orang Filistin? Adakah akan engkau menyerahkan mereka ke dalam tanganku?" Firman Tuhan kepadanya, "Majulah, aku akan menyerahkan mereka ke dalam tanganmu." Maka majulah mereka ke Baal Perasim, dan Daud mengalahkan orang Filistin di sana. Daud berkata, "Sebagaimana air yang menerobos, Allah telah menerobos musuhku dengan perantaraanku." Itulah sebabnya tempat itu dinamai Baal Perasim. Orang Filistin meninggalkan berhala-berhala mereka di sana. Lalu Daud memerintahkan agar kesemua berhala itu dibakar habis. Sekali lagi orang Filistin melakukan penyerbuan di lembah. Daud pun menanyakan petunjuk Allah lagi, dan Allah berfirman kepadanya,
Jangan maju mengejar mereka. Bergeraklah melingkari mereka dan datangilah mereka dari seberang pokok-pokok kertau itu. Nanti ketika engkau mendengar bunyi derap langkah di atas pokok-pokok kertau itu, majulah berperang kerana Allah telah maju mendahuluimu untuk mengalahkan pasukan orang Filistin. Daud melakukan seperti yang diperintahkan Allah kepadanya. Mereka mengalahkan pasukan Filistin itu dari Gibeon sampai ke Gezer. Maka tersiarlah kemasyhuran Daud di segala negeri, dan Tuhan membuat segala bangsa berasa takut kepadanya. 1 Tawarik bab 15. Setelah Daud membina rumah-rumah bagi dirinya di kota Daud, dia menyiapkan tempat untuk tabut Allah dan membentangkan sebuah kemah untuknya. Pada waktu itu, Daud berkata, Tiada seorang pun boleh mengusung tabut Allah selain Bani Lewi, kerana merekalah yang dipilih Tuhan untuk mengusung tabut Tuhan dan mengurusnya untuk selama-lamanya. Kemudian Daud menghimpunkan semua orang Israel di Yerusalem untuk mengangkut tabut Tuhan ke tempat yang telah disiapkannya. Setelah itu, Daud mengumpulkan Bani Harun dan Bani Lewi. Daripada Bani Kehat, Uriel, pemimpin, dengan 120 orang saudaranya. Daripada Bani Merari, Asaya, pemimpin, dengan 220 orang saudaranya. Daripada Bani Gerson, Yoel, pemimpin, dengan 130 orang saudaranya. Daripada Bani Elisafan, Semaya, pemimpin, dengan 200 orang saudaranya. Daripada Bani Hebron, Eliel, seorang pemimpin, dengan 80 orang saudaranya. Daripada Bani Uziel, Aminadab, pemimpin, dengan 112 orang saudaranya. Selanjutnya, Daud memanggil Imam Zadok dan Imam Abiatar, serta Bani Lewi, yaitu Uriel, Asaya, Yoel, Semaya, Eliel, dan Aminadab. Katanya kepada mereka, Kamu para ketua kaum keluarga Lewi, sucikanlah dirimu dan juga para saudaramu untuk mengangkut tabut Tuhan, Allah Israel, ke tempat yang telah kusiapkan. Kali pertama dahulu, bukan kamu yang mengusungnya, sehingga Tuhan, Allah kita, menyambar kita. Kita tidak mencari petunjuknya seperti yang semestinya. Maka para imam dan Bani Lewi pun menyucikan diri untuk mengangkut tabut Tuhan, Allah Israel. Lalu Bani Lewi mengusung tabut Allah itu dengan kayu pengusung di atas bahu mereka, seperti yang diperintahkan Musa menurut firman Tuhan. Daud memerintahkan para pemimpin Bani Lewi untuk menugaskan saudara-saudara mereka, yaitu para penyanyi, untuk membawa alat-alat musik seperti gambus, kecapi, dan ceracap. Mereka harus memperdengarkan nada kegembiraan dengan nyaring. Maka Bani Lewi menugaskan Heman anak Yoel, Asaf anak Berekia daripada kalangan saudara-saudara mereka, dan Etan anak Kusaya daripada kalangan Bani Merari, saudara-saudara mereka. Mereka disertai pula para saudara mereka daripada kelompok kedua, yaitu Zakaria, Yaaziel, Semiramot, Yehiel, Uni, Eliab, Benaya, Maaseya, Matica, Elifele, Miknea, serta Obed-Edom dan Yehiel, para penjaga pintu gerbang. Para penyanyi, yaitu Heman, Asaf, dan Etan, harus memperdengarkan bunyi-bunyian ceracap tembaga. Zakaria, Aziel, Semiramot, Yehiel, Uni, Eliab, Maaseya, dan Benaya harus memainkan gambus pada nada tinggi. Matica, Elifele, Miknea, Obed-Edom, Yehiel, dan Azazia harus memainkan kecapi yang lebih rendah 8 nada untuk memimpin nyanyian. Kenania ialah pemimpin Bani Lewi dalam bidang nyanyian. Dia bertugas mengajarkan nyanyian kerana dia ahli dalam bidang itu. Berekia dan Elkana ialah penjaga pintu gerbang bagi tabut itu. Sebania, Yosafat, Netaniel, Amasai, Zakaria, Benaya, dan Eliezer, para imam,
meniup nafiri di depan tabut Allah. Obed-Edom dan Yehia ialah penjaga pintu gerbang bagi tabut itu. Daud, tua-tua Israel, dan pemimpin pasukan 1000 pergi mengangkut tabut perjanjian Tuhan dari rumah Obed-Edom dengan sukacita. Kerana Allah menolong Bani Lewi yang mengusung tabut perjanjian Tuhan itu, maka dikorbankanlah 7 ekor lembu dan 7 ekor domba jantan. Daud memakai jubah daripada kain linen halus. Demikian juga semua Bani Lewi yang mengusung tabut, para penyanyi, dan Kenania, pemimpin nyanyian para penyanyi. Daud juga memakai baju efod daripada kain linen. Seluruh orang Israel mengiringi pengangkutan tabut perjanjian Tuhan dengan sorak-sorai dan dengan bunyi sangkakala, nafiri, dan ceracap, sambil memperdengarkan permainan gambus dan kecapi. Ketika tabut perjanjian Tuhan masuk ke kota Daud, Mikal anak Saul menjenguk dari jendela dan melihat Raja Daud sedang melompat-lompat serta menari-nari. Maka dalam hatinya dia memandang rendah terhadap Daud. 1 Tawarik bab 16. Tabut perjanjian Allah dibawa masuk dan diletakkan di tengah-tengah kemah yang dibentangkan Daud untuknya. Lalu mereka mempersembahkan korban bakaran dan korban kedamaian di hadapan Allah. Setelah Daud selesai mempersembahkan korban bakaran dan korban kedamaian, dia memohonkan berkat bagi bangsa itu dengan nama Tuhan. Diagih-agihkannya kepada semua orang Israel, baik laki-laki maupun perempuan, masing-masing sebuku roti, sepotong daging, dan seketul kuih kismis. Kemudian Daud mengangkat beberapa orang Lewi sebagai penyelenggara ibadat di hadapan tabut Tuhan. Mereka harus berzikir, mengucap syukur, dan memuji Tuhan Allah Israel. Asaf ialah ketuanya, Zakaria orang keduanya. Selanjutnya Yeiel, Semiramot, Yehiel, Matica, Eliab, Benaya, Obed-Edom, dan Yeiel. Mereka harus memainkan gambus serta kecapi, sementara Asaf harus membunyikan ceracap. Benaya dan Yahaziel, yaitu para imam, harus selalu meniup nafiri di hadapan tabut perjanjian Allah. Maka pada hari itu juga, untuk pertama kalinya, Daud melantik Asaf dan saudara-saudaranya untuk menyanyikan ucapan syukur kepada Tuhan. Ucaplah syukur kepada Tuhan, serulah namanya, masyurkanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Bernyanyilah baginya, lantunkanlah puji-pujian baginya, ceritakanlah segala perbuatannya yang ajaib. Bermegahlah dalam namanya yang suci. Biarlah kalangan yang mencari hadirat Tuhan bersuka hati. Carilah hadirat Tuhan dan kekuatannya, carilah hadiratnya selalu. Ingatlah perbuatan-perbuatan ajaib yang dilakukannya, segala mukjizatnya dan hukuman yang difirmankannya. Wahai keturunan Israel, hambanya, wahai Bani Yakub, segala orang pilihannya. Dialah Tuhan Allah kita, hukumannya berlaku di seluruh bumi. Dia mengingat perjanjiannya untuk selama-lamanya, juga firman yang diperintahkannya kepada 1000 keturunan, yaitu perjanjian yang diikatnya dengan Abraham dan sumpahnya kepada Ishak. Dia meneguhkannya bagi Yakub sebagai ketetapan, dan bagi Israel sebagai perjanjian kekal. Firman-Nya, kepadamu akan kukurniakan tanah Kanaan sebagai bahagian harta pusakamu. Ketika jumlah mereka sedikit, kecil sahaja, dan tinggal sebagai pendatang di sana, mengembara daripada bangsa kepada bangsa, daripada satu kerajaan kepada suku bangsa yang lain, dia tidak membiarkan orang menindas mereka. Raja-raja ditegurnya kerana mereka. Jangan sentuh orang yang kulantik, jangan berbuat jahat kepada para nabiku. Bernyanyilah bagi Tuhan, wahai seluruh bumi. Kabarkanlah penyelamatan daripadanya hari demi hari. Ceritakanlah kemuliaannya di antara bangsa-bangsa dan segala perbuatannya yang ajaib antara segala suku bangsa. Maha besar Tuhan dan sangat terpuji, Dia patut ditakuti
lebih daripada segala Tuhan. Segala Tuhan yang disembah bangsa-bangsa ialah berhala, tetapi Tuhan sajalah yang menjadikan langit. Keagungan dan semarak ada dalam hadirat-Nya, kekuatan dan kegembiraan ada di tempat kediaman-Nya. Persembahkanlah kepada Tuhan, wahai kaum suku-suku bangsa, persembahkanlah kepada Tuhan kemuliaan dan kekuatan. Persembahkanlah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya. Bawalah persembahan dan masuklah menghadap-Nya. Sujudlah menyembah Tuhan dengan berhiaskan kesucian. Gementarlah di hadapan-Nya, wahai seluruh bumi. Ya, dunia tegak, tidak bergoyang. Biarlah langit bersukacita dan bumi bergembira. Biarlah orang berkata antara bangsa-bangsa, Tuhan bertakhta. Biarlah laut bergemuruh dengan segala isinya. Biarlah padang bersukaria dengan segala yang ada padanya. Pada waktu itu, pokok-pokok di hutan akan bersorak-sorai di hadapan Tuhan, karena Dia datang untuk menghakimi bumi. Mengucap syukurlah kepada Tuhan, karena Dia baik, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Katakanlah, selamatkanlah kami, ya Allah, penyelamat kami. Kumpulkanlah kami dan lepaskanlah kami daripada bangsa-bangsa, supaya kami dapat mengucap syukur kepada nama-Mu yang suci dan bermegah dalam puji-pujian kepadamu. Segala puji bagi Tuhan, Allah Israel, dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Seluruh umat berkata, Amin. Dan memuji Tuhan. Daud meninggalkan Asaf dan saudara-saudaranya di sana, di hadapan tabut perjanjian Tuhan. Mereka harus sentiasa menyelenggarakan ibadat di hadapan tabut itu, menurut apa yang patut dilakukan setiap hari. Dia juga meninggalkan Obed-Edom dan kesemua 68 orang saudaranya. Obed-Edom, anak Yedutun, dan Hosa ialah para penjaga pintu gerbang. Imam Zadok dan saudara-saudaranya, para imam, ditinggalkannya di hadapan kemah suci Tuhan di bukit pemujaan di Gibeon. Secara tetap, pagi dan petang, mereka harus mempersembahkan korban bakaran kepada Tuhan di atas mazbah korban bakaran, selaras dengan semua yang tertulis dalam hukum Taurat Tuhan, yaitu hukum yang diperintahkan Tuhan kepada orang Israel. Mereka disertai oleh Heman, Yedutun, dan orang pilihan selebihnya, yang dilantik dengan disebut nama mereka untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Karena kasih-Nya kekal selama-lamanya. Heman dan Yedutun bertugas membunyikan nafiri dan ceracap, serta memainkan alat-alat musik untuk mengiringi nyanyian bagi Allah. Anak-anak Yedutun bertugas menjaga pintu gerbang. Kemudian seluruh bangsa itu pulang ke rumah masing-masing. Daud pun pulang untuk memberkati keluarganya.